Hacken 30, Erste-Hilfe-Schlüsselkarte enkodieren. Okay. Look out! Au! Dankeschön. Wächtersäbel, cool. Ja. Stellt sich jetzt nur die Frage, wem soll ma das jetzt geben? Soll ma's ihr geben oder ihm? Fragen über Fragen, auf die ich keine Antwort hab. Ja, jetzt ist eine große Frage, wem geben wir denn den Schas jetzt? Karte. In Abernathy oder ihr? Tagebuch. Okay, das ist das. Passt, dann haben wir da zweimal abgearbeitet. Du hast eine Lieferung. Das könnte sicher jemanden nützen. Abernathy denkt über die Sterne, benötigt einen aus den Versammlungen. Wen geben wir's jetzt? Den Abernathy oder ihr? Mir werren da mal speichern. Ich möcht mal schauen, was passiert. Just as I was on the mend, the cannery had to go and shut down. Let's see it. Don't keep us waiting. Medizin 5. Esther hat mir erzählt, dass du die Tendenz zum Hypochonder hast. I don't know what that means. Is that some sort of medical condition? Is my plague getting worse or something? Du brauchst das offensichtlich. Abernathy die Medizin geben. Dieser ist Eigentum des Konzerns. Dem richtigen Käufer. Ich probier's einmal. Sweet life-giving nostrum. The first hit's always the best. Scratched together all the bits I had around the domicile. It ain't as much as you deserve, but it's all I got. Okay. Ich habe mein Leben riskiert, um deines zu retten, Abernathy. You're wringing the blood out of me. Here, you can have whatever's in my pockets. Wir sehen uns. Jetzt hat er uns das wieder zurückgegeben. Das ist ein Idiot. Also war er doch nicht so krank. Der fester Idiot, oder? Egal. Das ist mir jetzt mal wurscht. Einmal ab zu unserem Schiffchen. Ich will da. Genau. Ja. So, jetzt werden wir das mal für heut belassen. Ja, heut haben wir viel geschafft. Where are we headed today, Captain? The stars are the limit. Ah, die Waffen wollt, nein, ich wollt eigentlich was verkaufen. Einen Verkaufsautomat haben wir ja da nicht, gell? Nein. Weißt was? Ja, zur Glades kommen wir ja noch nicht. Wir haben ja die 10.000 noch nicht. Ich will aber nicht aufhören. Was? Ich will nicht aufhören, es war aber schon 4 in der Früh, was tu ich jetzt? Das schauen wir jetzt einmal an. Message from Dr. Welles. He'd like to congratulate you on finding a route to Monarch. Zeig ihn mir auf dem Bildschirm an. Cascadia is utterly seething with dangerous, highly aggressive creatures more than capable of tearing you limb from limb. You'd have to be a lunatic to land in Cascadia, and I'm reasonably certain I tested your brain for incipient signs of insanity. Trust me, talk to Gladys Culkelly. Ich werde mich auf dem Landeweg nach Stellar Bay durchschlagen. Sag mir, was du brauchst. Was? You'll need to speak with Hiram Blythe. He's known as the information broker, and for good reason. If anyone knows where I can find those chemicals, it's Hiram. I need those chemicals to revive the Hope's colonists. They can help us fight back against the Board. They can help us set things right. If we don't put a stop to the Board, they're going to drive this colony toward a complete societal collapse. You'll see what I mean when you arrive on Monarch. Sag mir einfach, was ich tun soll. Klingt so, als wärst du schon mal auf Monarch gewesen. No, never. Monarch is a hotbed of political activity. I can't imagine why Hiram set up shop there. Cuisine, perhaps? Eine Brutstätte der Politik klingt lustig. I certainly wouldn't call it boring, especially if your idea of fun involves navigating a hostile biosphere populated by carnivorous monsters. You'll want to hire the services of a skilled guide. I recommend a hunter by the name of Nyoka. Frequents the drinking establishments of Stellar Bay. Very hard to miss. Once you have everything you need, make your way to Hiram Blythe's compound. Bis dann. Best of luck. Everyone on the Hope is counting on you. Ja. Captain, an unusual wavelength is coming through Monarch's aetherwave frequencies. The Eternal is in us all. The OSI would have you believe that your place in society, indeed in the universe, is preordained. A man who works in the mines of Hephaestus, coating his lungs in mercury dust for naught but a few bits a night. This fate is set in stone? When he dies young, coughing up black blood, his part in the grand plan? No, I say. Greatness is in everyone, not just those so fortunate as to have been born into prosperity. That was unexpected and odd. Hört sich wie ein Haufen Schwachsinn an. I am inclined to agree with your assessment, by which I mean I have been systemically programmed to do so. Mei. Weißt was? Wir werden da jetzt einmal speichern. Wir werden jetzt einen kurzen Ausblick wagen und ansonsten kommen wir wieder zurück, einer da ins Schiff. I have received a transmission from Roseway, from a Dr. Shaw. Was? Welcome back, Captain. I have received a transmission from Roseway, from a Dr. Shaw. Beginning playback now. Ja, bitte. What? Oh, is this on? Oh, it's on right now. Oh, blast. Hello? I'm trying to reach the captain of the Unreliable. I'll keep this short, lest I get caught. Please return to Roseway as soon as you can. I have an item of great value that you'll be interested in. Now, how does this blasted thing turn off? Damn engineers never label these toggles clearly. Is it the... The transmission is complete, Captain. May luck be with you. Mei. Of course, as I am sure you are aware, luck does not exist. But it seems to comfort humans to believe they possess good quantities of it. Bissel zynisch, du. Ha? Okay, wir haben jetzt da den Notruf empfangen vom Doktor. Wir werden da jetzt mal kurz speichern und einmal kurz da ausschauen. Ich bin schon so. Hoppala. Weiter. Wir können ja wieder laden, ist aber wurscht. Wir müssen es einfach einmal nur probiert haben. Aber wahrscheinlich z'legen mir die dort jetzt. Komm schon, Spiel, bitte. War das eine lange Aufnahme. 3,5 Stunden schon. Wahnsinn. Oh Gott. No Man's Sky. Big, wild, untamed, danger lurking around every corner. Monarch is everything I imagined. There's an awful lot of rustling and growling out there, Captain. Steener? Jackasses incoming! Boah. Okay, wir brauchen Stufe 15. Ja, bist du. Na. Ach, schade. Spielstand laden. Okay. Da müssen wir noch, boah, da müssen wir noch viel tun. Wow. Egal. Eins nach dem anderen. Tada! Da bin ich wieder. Okay. Gut. Ja, hilft eh nix. Für das sind wir noch viel zu schwach. Okay. Warte mal ganz kurz. Zurück. Tagebuch. Welcome back, Captain. Grüß dich. How can I be of assistance? Goodbye. Goodbye. Wo war denn der Typ jetzt da? Ich glaub da, gell? Roseway. We're now in orbit above Roseway, Captain. Danke, mein Schatz. Ja, was machen wir jetzt? Ah, herrlich. Okay, wo haben wir jetzt da? Hä? Also jetzt haut ja gar nix mehr hin. Entweder bin ich zu blöd oder das Spiel ist zu gscheit. Eins von den zwei Sachen halt. Jetzt schau ich noch grad. Na, weißt du was, wir werden das Ganze jetzt da mal abbrechen. Das Das ist jetzt eine 3,5-stündige Aufnahme. Ich mag heut nimmer. Ich spür's grad selber. Ich hab jetzt momentan auch keinen Bock mehr, also ich lass es für heute. Das ist jetzt die letzte Ladezeit und dann belassen wir's für heute. Wahrscheinlich will ich noch einmal eine Ladezeit zurückgehen, dass wir uns das dann alles noch aufsparen fürs nächste Mal. Und das nächste Mal dann fangen wir von vorne an, beziehungsweise wir werden schauen, dass wir vor dem Signal von den einen Deppen da noch irgendwas machen können. Und dann passt es schon. Pick up any more strays while you were out? I suppose if the crew's quarters fill up, we could hang hammocks in the cargo hold. Mei. Gut. Ja. Ich werd es jetzt so umstellen, dass wir das nächste Mal. Ah, da, Orson, da müssen wir. Da ist das. Ja, aber wo war der Orson? Na okay, weißt was? Wir sehen uns dann das nächste Mal wieder, genau dort, wo wir eigentlich ja schon hin hätten müssen oder so. Ja, ich werd einfach einen Spielstand herstellen, der genau dort hingehört, wo wir hin müssen oder so, keine Ahnung. Bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel einen Spaß gehabt. Baba dabei.